Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ аиуварс кодтой. Раздӕр уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй ацы цау ӕрцыди куыстуаты хъахъхъӕнджыты аххосӕй. Сӕ цӕстфӕлдахӕн митӕ расайдтой фыдбылызмӕ. Быдыртыл нефть акалд. Цалынмӕ бынӕттон цӕрджытӕ фӕдис кодтой, ай цы хабар у, зӕгъгӕ, уӕдмӕ хъуыддагмӕ лӕмбынӕг ӕркастысты барадхъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ ӕрдзон ведомствоты специалисттӕ, семӕ не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Сӕрвӕты ӕмӕ быдыры мингай квадратон метры ма цалдӕр къуыри размӕ сау адардтой. Хъӕуы алыварс фӕзуӕттӕ та уыдысты нефтӕй чъизи мит ӕмӕ кӕрдӕгимӕ. Ныр хъӕуы цӕрджытӕ уынынц ӕрмӕст сыгъдӕг змис. Цалдӕр боны дӕргъы райсомӕй изӕрмӕ экскаватортӕ, бульдозертӕ ӕмӕ КАМАЗтӕ тоннӕгай ластой змис ӕмӕ йӕ пырх кодтой нефть кӕм уыд, уыцы фӕзуӕттыл. Сӕ хъус сӕм дардтой ӕрдзмӕ цӕстдард управленийы специалисттӕ. Ныр сау сызгъӕрины цадтӕ кӕм уыдысты, уыцы зӕххыты уӕлцъармӕ базылдысты. Мӕнӕ зӕххы цы калд нефтепродукттӕ уыди, уыдон систой сын сӕ уӕлцъар зӕххӕн, стӕй дзы мӕнӕ зӕххӕй фӕстӕмӕ сраст кодтой, ныккодтой дзы хуыр ӕмӕ зӕхх гыццыл фӕстӕмӕ йӕхи хуызӕн фӕци. Техногенон знаггады фӕстиуджытӕ иварсгонд кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй барадхъахъхъӕнджытӕ дӕр сарӕзтой акт. Уӕвгӕ, пайдайаг ӕрдзон гуырӕн куыстуат Меркуримӕ хауы, ис Заманхъулы, кусынц 10 азы бӕрц. Фыдбылыз кӕй ӕрцыд, уым сын аххосджынтыл сӕхи банымадтой. Фӕлӕ, куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй куыстуаты минӕвӕрттӕ сӕхӕдӕг дӕр хъыгдардбаййафджытӕ сты. Хъахъхъӕнджытӕ сын сӕ нефть давтой, гуырӕнтӕ-иу ӕй куы систой, уӕд дон ӕмхӕццӕ уыд. Сӕхицӕн зын нӕ кӕнгӕйӕ, ӕмхӕццӕ дон калдтой зӕхмӕ ӕмӕ-иу дон зӕххы куы ацыд, уӕд нефть ӕмбырд кодтой. Ныртӕккӕ барадхъахъхъӕнджытӕ нымайынц, закъонхалджытӕ куыстуатӕн цас зиан ӕрхастой, уый. Ӕрмӕст мӕнӕ цӕмӕй фыдбылызы фӕстиуджытӕ аиварс кӕной, уымӕн бахъуыд 400 000 сомы. Уыцы ӕхцайы бӕрц домдзыстӕм давджытӕн сӕхицӕй. Уголовон хъуыддаг арвыстой прокуратурӕмӕ. Уым рахӕсдзысты кӕронбӕттӕн уынаффӕ. Тӕрхонгӕнджытӕ ма рахӕсдзысты куыстуаты хӕрдзтӕ чи бафиддзӕн, уыцы уынаффӕ. Аххосджынтӕн бафидын кӕндзысты 400 000 сомы. Фӕлӕ цыфӕнды тӕрхон куы рахӕссой, уӕддӕр сӕйрагдӕр у экологийы уавӕр ӕмӕ йӕ сыгъдӕгдзинад. Уӕдмӕ та уал специалисттӕ зӕгъынц, ныртӕккӕ Бӕтӕхъойы хъӕуы цӕрджыты ӕнӕниздзинадӕн, сӕ фосӕн ӕмӕ зӕххы уӕлцъарӕн тӕссаг ницӕмӕй у. Гогаты Марат, Виктория Базгадзе, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.